Bonjour à tous, on se retrouve aujourd'hui pour une vidéo que j'attendais de faire depuis très longtemps, mais il me fallait l'objet principal et je l'ai enfin. Voilà, on se retrouve aujourd'hui pour parler de mon nouveau jouet, mon nouvel appareil photo, qui va me permettre de filmer dans mes vidéos, qui va me permettre d'avoir une bien meilleure qualité pour filmer. Donc, voilà, on se retrouve aujourd'hui avec un Canon EOS 760D. Voilà, hop, on va en parler. Dans le Canon EOS 760D, il faut savoir qu'avant j'avais un Canon EOS 400D que j'ai là, voilà, et qui commençait à avoir un petit peu de bouteille parce qu'il date de 2007, 2008, non 2007, donc il commençait à avoir un petit peu de bouteille. Donc là, j'ai décidé de changer et de me prendre un EOS 760D qui date de 2015 ou 2016. Donc il a déjà quelques années, il a déjà quasiment 5 ans, mais je l'ai eu pas très cher, donc ça me permet de enfin pouvoir en avoir un. Voilà, depuis le nombre d'années que j'en rêvais, je suis extrêmement content. Voilà, je suis un peu fatigué, c'est pour ça que je parle pas très fort, mais vous inquiétez pas, ça va aller. Alors, donc on retrouve là-dedans dans cet appareil un capteur CMOS de 24,2 millions de pixels, donc ça c'est la base, hein, voilà. J'étais sur 10 ou 12 millions de pixels sur l'autre, là on est sur un 24. On a 19 collimateurs, donc ça va me changer la vie, parce que j'en avais 7 je crois sur l'autre. Là j'en aurai 19, c'est vrai que là c'est vachement plus pratique. Écran tactile, tout ce qu'il faut, voilà, il filme en Full HD, il est Wi-Fi, NFC, tout ce qui se fait maintenant. Voilà, Wi-Fi, NFC, HDMI, tout le tintamarre. Voilà. Donc, tac, j'ai pas beaucoup de place pour mettre mes doigts avec tout ce que j'ai. Alors, il était juste fourni sans son manuel. Donc ça c'est pas très grave. Donc on a voilà le CD. Tac, on a un truc, un peu une notice, je sais pas ce que c'est. On a ouais, voilà. Et ce qui nous intéresse c'est là. Voilà, hop. Alors attendez, j'essaye de mettre le panneau LED, vous l'avez vu, mais j'essaie de mettre le panneau LED à bonne distance. Alors, on a déjà qui était fourni et ça me plaît beaucoup, enfin c'est pas mal si jamais j'ai besoin d'aller dans des endroits extrêmes qui sont un petit peu dangereux pour l'appareil. On a une petite housse, voilà, une petite housse, hop, voilà, une petite housse qui est plutôt pas mal, qui va me permettre d'aller dans des endroits un petit peu plus extrêmes que d'habitude, et puis voilà. Bon, après c'est sûr que ça tient pas très bien en main avec l'appareil, je n'essaierai pas, mais vous pouvez aller voir sur YouTube, il y a des gens qui ont dû essayer. Donc on a le chargeur, voilà, c'est un chargeur, donc c'est un chargeur quoi. On a une deuxième batterie, parce qu'il a été fourni avec une deuxième batterie, mais pas de grip, il faudrait que j'achète le grip, parce que vu que j'ai une deuxième batterie, si j'avais un grip ce serait très pratique. Et là on a la bête. Toc. Voilà. Là on a la bête, donc le 760D. Voilà, la EOS 760D. Donc avec un écran de contrôle, donc parce que c'est un appareil, c'est un semi-pro. Donc il a écran de contrôle avec les contrôleurs de l'autre côté du coup. Le bouton pour pouvoir tourner, on peut pas tourner la molette, vu que c'est un pro, faut appuyer au milieu pour pouvoir ouvrir la molette. Écran retournable de 3,5 pouces, voilà. Donc c'est un écran, tout ce qui est le plus basique. On a, tac, on-off, on a un écran tactile, voilà. Un écran tactile, on peut zoomer directement dans l'image. C'est tactile, vous voyez, c'est tactile, tout ce qui est le plus basique. Bon, il n'y a pas d'objectif, donc je peux pas vous montrer vraiment ce que ça rend. Donc on a le bouton on, off, le bouton pour aller à la vidéo, menu, info, là pour la visée dans l'écran. On a tout ce qu'il faut. Vous voyez que là, voilà, vous avez sur le retour l'écran de contrôle, je peux l'allumer. Sur le retour, on a toutes les infos les plus importantes. On a les collimateurs pour gérer les ISO, le bouton pour allumer, et puis là, hop, pour mettre un objectif. Je vais mettre un objectif pour vous montrer. Voilà, donc avec le 10-22, vous voyez que ça fait une sacrée belle bête avec le 10-22. On peut le mettre en visée par l'écran.
peux mettre en visée par l'écran. Vous voyez qu'on voit plutôt bien. Regardez, je peux. Voilà, j'appuie sur l'écran, ça prend la photo. Donc si je me prends moi, vous allez voir l'envers du décor. Hop. Bonjour. Comment ça va? Donc là vous voyez l'envers du décor, on peut voilà. Bon après c'est un objectif, hein, donc bonjour. Bonjour. Tac. Voilà. Je sais pas ce que j'ai fait. Tac, voilà, on a la vidéo. Ça c'est ça qui m'intéresse aussi, c'est qu'on a la vidéo et là on peut filmer de manière très bien. Voilà, on va l'éteindre. Et en deuxième partie de vidéo, il faut que j'attende, parce que j'attends mon livreur. Mais j'ai commandé, alors c'est pas un Camlink, parce que déjà que j'ai plus d'argent, je peux pas encore acheter un Camlink, mais j'ai acheté une espèce de Camlink, une version à 15 €. On verra, je suis pas sûr, on verra ce que ça donne. Un petit Camlink avec un câble HDMI vers micro HDMI pour pouvoir connecter à l'ordi et pouvoir ainsi l'utiliser comme webcam. Et j'ai commandé également un micro Rode, un Rode vidéo micro pour pouvoir prendre le son, parce que le son avec le micro intégré de l'appareil c'est pas fou, et comme ça si j'ai besoin de faire des vlogs, et ben j'ai le micro, ce sera beaucoup plus pratique. Après il faudra que j'investisse dans un GorillaPod, dans tout ça. Après il va falloir, on a le temps, disons qu'on a le temps. Voilà, donc on se retrouve dans la deuxième partie de la vidéo, dans quelques heures. Moi je dis à tout de suite. Bon, j'ai attendu toute la journée pour vous faire la suite de la vidéo, et c'est enfin arrivé. Donc on va pouvoir s'ouvrir tout ça. J'ai tout ce qu'il faut. Donc on va pouvoir s'ouvrir ce colis que j'attendais. Si vous m'entendez pas trop, c'est normal, parce que j'ai pas sorti le matos là pour faire le petit unboxing. J'ai juste... c'est juste mon téléphone. Donc si vous n'entendez pas trop, c'est normal, excusez-moi. Alors attendez, parce que j'ai pas tellement de place. Déjà, merci Colissimo, hein, il est explosé le carton. Donc ça, il n'y a pas intérêt à ce que... Putain, attends. Et vous savez quoi? Vous savez quoi, au point où on en est? Voilà. Tac. Voilà, c'est déballé. Alors attendez, on a ça. Voilà, c'est toujours du bien. Alors, on a le Rode vidéo micro, voilà. Donc que vous avez là, on va l'ouvrir en dernier hein, pour le watch time. On connaît bien. Hein. Non, c'est juste que je préfère terminer par ça. On a le Rode vidéo micro. On a du câble et mon petit HDMI vidéo capture. Alors on va commencer par ouvrir ça. Voilà. Alors super, j'aime bien. J'ai vraiment un sagouin quoi. J'ai déjà tout pété. Alors. Voilà. Ah ouais. Ah ouais, c'est pas mal hein. Donc vous voyez voilà. Donc avec le HDMI vidéo capture que vous branchez en USB sur l'ordi. Et enfin c'est un Camlink Wish quoi, c'est un Camlink pas cher. Tout simplement. On a, ça c'est ce qui m'intéressait aussi, c'est un câble mini HDMI donc qui se met dans l'appareil vers HDMI qui se mettra dans le vidéo capture. Voilà. Et le truc qui me fait le plus envie. Alors là je vais m'appliquer. Là je vais beaucoup m'appliquer. Attendez. Parce que là c'est du Rode, là on déconne pas. Là on déconne pas. Putain, j'ai pourtant des ongles. Hein. J'ai pourtant des ongles et je suis pas foutu de l'ouvrir.
Tac. C'est bon. C'est bon. On ouvre donc ça. On sort ça. Voilà, alors. Vous voyez la petite bonnette avec tout le matos. Oh, je suis comme un gosse là. Là, je suis comme un gosse. Oh là là. Ah ouais. Ah ouais, attendez, on met ça de côté. Alors on a la petite pastille. On a la petite mousse qu'on met sur l'appareil. D'accord. Le petit câble pour mettre sur l'appareil. Les petites notices. Et là, ce qui nous intéresse, donc Rode. Je crois qu'on peut pas l'enlever, attendez. Si, voilà. Voilà. Hop, voilà. Oh là là, putain. Désolé pour les gros mots, hein, mais... Voilà. Vous voyez le petit micro qu'on branche en câble et qu'on est comme ça. Ouais, je suis plutôt content là. Là, je suis vraiment content. Je suis vraiment content. Donc on a sa petite mousse qu'il va falloir qu'elle prenne de la forme, elle, hein, pour pas qu'elle reste comme ça. Et voilà. Et on en a fini là. Je vous mettrai peut-être des petits plans après où il est sur l'appareil. En tout cas, moi je vous dis à une prochaine pour une prochaine vidéo. Portez-vous bien. Salut!